بسم الله الرحمن الرحيم. Avek nom Allah, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux. Bienveni sel plas ki zot pou gagn konesans, الكتاب والحكمة, lekritir e lasazes, san ki demann zot okenn reward, alor ki mo reward li zis depi Allah Rabbul Alamin, alor ki mo reward li zis depi le Dieu, Maître de toute l'existence. Bienveni dan enn lektir kot mo pe vinn prouv zot klerman kisannla ki nou bizin pran kom sours de lwa, kisannla ki nou bizin pran kom ziz, kisannla ki vremem ki nou bizin per pou nou al rann kont kot li. Eski se Allah ki nou bizin pran kom sours de lwa, kom ziz, oubien bann islamis, bann isflamis, se bannla ki bizin vinn kom sours de lwa pou vinn dikte nou ki nou bizin fer, ki nou bizin dir, kouma nou pou abiy nou? Oubien se Allah ki nou bizin pran kom ziz, kom sours de lwa? Ankor enn fwa, mo pe redir zot, nou bizin retourn Allah propriyeter so din, enn pwin se tou. Retourn Allah propriyeter so din, nou fer zefor dan sa direksion la, nou fer zefor dan sa direksion la, zot pou trouve ki bann islamis, bann isflamis, bannla se enn biznes ki zot finn etablir kot zot pe raport zot gro. Pe raport zot gro, bann gro profi. Donk, bannla zot ena enn biznes pou defann. Se pou set rezon ki, kan mo finn invit zot pou nou vinn gagn konversasion pasifik devan tou dimoun, nou montre bannla. Ou trouv bannla pe refize. Kifer zot pe refiz pou nou vinn enn fas a fas? Mo vinn prouv zot ki bannla pe fer eskro, lemo eskro lor nom Allah. Parski biznes se selwi ki pe pran nom Allah, me pe koz laverite, pe met dimoun dan laverite. Me bannla, seki zot pe fer, zot pe pran gro, gro kas, zot pe met dan zot pos, me zot pe met dimoun dan legarman, dan sek. E tou nou finn vinn explike, bannla pou vinn dir nou sunna, nou finn prouv zot dan Koran, ena sunnat Allah klerman. Plizier, ena enn douzenn ayat dan Koran mansionn lemo sunna. Ki sunna ena dan Koran? Enn sunna ki bann islamis toultan finn kasiet. Ki hadis ena dan Koran? Ena enn hadis ki toultan bann islamis finn kasiet. E mo pou montre zot ankor ki bann ayat, kouma bannla manipil, twist bann mo, pou ki anfin zot kapav fit in, zot kapav met zot biznes, kontign met dimoun dan legarman, dan sek, kontign ramas kas dife lanfer. Mo pe warning zot, seki zot pe fer li tre, tre grav. Zot pe pran kas lor nom Allah, zot pe met dimoun dan legarman, dan sek, zot pe zwe avek dife lanfer. خالدين فيها, pa fer parey kouma dan Koran, bann ki dir zot pou zis ladan zis أياما معدودات. Allah finn dir zot amenn zot prev, pe dir ki zot pou ladan خالدين فيها, zot pou ladan pou touletan. Pa zwe avek dife lanfer. Pa fer biznes lor Allah so nom, Allah so din. Se li propriyeter so din. Mo pou fer enn lot video, mo pou montre zot kouma bannla finn fer din Allah vinn din Islamic sect. Sakenn pe lager ant zot mem, me tousala zot finn fini kas, zot finn fini break Allah so din, zot finn fini devie lor Allah so din, zot finn fer bann Islamic sect, e sakenn pe lager ant zot mem. Mo redir zot, nou, se pa bannla ki nou bizin per, se Allah ki nou bizin per. Zot finn trouve, nou finn plas nou konfians lor Allah, personn pa pou kapav tous nou, mem ki kalite group zot pou kapav fer, mem ki kalite gang zot pou kapav fer, se zot ki pou gagn dezoner, se zot ki pou fer defet lor defet. Parski Allah li avek bann ki pe debout pou so koz exklizivman. E kouma mo finn dir zot dan Koran, kot Allah pe dir ar Profet Muhammad, swiv, اتبعوا ملة إبراهيم حنيفا, swiv relizion Ibrahim exklizivman, orizinal, relizion Ibrahim. E enn sel kloz ki Allah finn mete dan relizion Ibrahim, enn sel exanp, وما كان من المشركين. E وما كان من المشركين la, mo pe dir zot, tou bann sek ki existe, tou sek islamik, zot tom dan kategori mushrikin. Zot tou ladan, zot finn tom dan kategori mushrikin, e nou pe prouv zot. E dan sa verse, dan sa lektir la, si zot pou trouv referans la, kifer, kouma bannla tom dan kategori mushrikin, kouma zot pa parmi sa, sesi. Se pou sa ki Allah finn dir ar Profet Muhammad, swiv relizion Ibrahim, finn donn li, finn dir li, li pa ti parmi bann mushrikin. E samem ki nou bizin fer azordi. Avan ki nou vinn dir dimoun kouma pou abiye, ki aksion ki pou fer, tou sa tan la, mwa, se mo zefor ki se kwa? La ilaha illa Allah. Pena okenn ilah exsepte Allah. Fer dimoun retourn ver enn sel ilah, enn sel Allah, enn sel lasours, mem sours de lwa. Si ou pran enn lot kom sours de lwa, se shirk ki ou pe fer. Ou vinn parmi bann moushrikin, parski ou pe pran enn lot kom sours de lwa, enn lot kom ilah, kom sours de lwa. Mem ki diferans ena si ou pe pran profet Isa ibn Maryam oubien ou pe pran profet Muhammad Khataman Nabi? Pena okenn diferans si ou pe pran enn lot, ninport kisannla ki ou pou pran pou met egal, oubien slightly, mem slightly below Allah. Donk, ou pe pran li kom partner ki Allah pe bizin enn partner, oubien enn asosie, enn asosie. Donk, ou vinn parmi bann ki pe fer shirk. Donk, dan sa lektir la, mo pou vinn prouv zot, ena tro boukou prev ladan, mo pou pran enn sel text dan Koran ki li trwa aya, trwa verse, e dan sa trwa verse la, zot pou gagn repons konplet. Eski nou bizin pran Allah kom sours de lwa ou bann islamis? Eski nou bizin per, kontign per sa bann islamis la ki pou vinn dikte nou ki bizin fer? Eski se bann la ki pou met nou dan Jannah, dan paradi e dan lanfer, si se sa bann la? Oubien se Allah ki nou ena tou drwa pou nou retourn ver li, ki ena tou drwa pou nou aksepte li exklizivman, li tousel, wahid, nou pa met personn asosie, ni dan so drwat, ni dan so gos, se li kom sours de lwa. Nou al get dan Koran. Mo pou donn zot enn referans ki fasil pou zot kapav touletan memoriz li. Mazinn enn douzenn. Enn douzenn, se enn sif ki zot pou fasil mazine touletan. Lamwatie enn douzenn, se sis. Lamwatie enn douzenn, sis. E osi, zot mazinn 100. Zot ouver Koran sapit 6, verse nimero 112. Ouver Koran sapit 6, verse nimero 112, nou al get enn kout, nou lir sa ti text la, trwa ayat. Nou get enn kout, eski se Allah ki nou bizin pran kom sours de lwa oubien bann islamis, bann islamis? Nou al get dan Koran enn kout, sapit 6, verse nimero 112. Kouma zot pe trouv lor zot lekran, sapit 6, verse nimero 112. وكذلك جعلنا لكل نبي. C'est ainsi ki nou finn plas pou tou bann profet. Pa enn sel profet la, pe dir pou tou profet. عدوا, lennmi, شياطين, Satan, shaytan, الإنس, bann dimoun, bann shaytan parmi dimoun, والجن, e parmi bann djinn, bann lennmi shaytan parmi dimoun e bann djinn, يوحي بعضهم إلى بعض. Zot inspir lenn a lot. Zot inspir enn a lot, زخرف القول غرورا, bann zoli parol tronpez, desepsion, غرور, desepsion. Finn plas pou tou bann profet, bann lennmi shaytan, bann dimoun e bann djinn, ki zot inspir enn a lot zoli parol tronpez, bann parol desepsion. ولو شاء ربك, si ti oule to Rab, ما فعلوه, zot pa ti pou fer sesi. فذرهم وما يفترون, les zot e seki zot fer. Zot pou trouve ki answit pe dir nou, se pou les bann leker, bann la krwar, seki pa krwar dan lodela, zot pans ver sa bann kiksoz la, afin ki zot aksepte li, e afin ki zot kapav earn, zot kapav gagn seki zot finn serse, seki bann la finn serse, zot gagn sesi. Me pli inportan, nou vinn lor sa verse ki pli inportan la, sapit 6, verse nimero 114. Vwala. Sa inportan, se pou sa ki mo pe donn priyorite pou mo vinn break sa ayat la. أفغير الله, eski se enn ot ki Allah, أبتغي حكما, ki mo pou serse enn lot ki Allah, ki mo pou pran kom ziz? Eski se enn lot ki Allah? Eski se enn ot ki Allah ki mo pou pran kom حكما, kom ziz? وهو, e se li, الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. Se li ki finn fer desann le liv مفصلا. Vwala, enn liv ki detaye par limem. مفصلا. Bann la pa dir, ou kone ki trik ki bann la parfwa zot servi, kan nou pran ayat Koran, nou vinn devan zot, zot dir, non, bizin tafsir. La osi, zot pa dakor pou swiv Koran, hein? Zot pa pe dakor pou swiv sa Koran ki Allah pe dir, enn Koran kler, enn Koran ki gid ver semin pli drwat, enn Koran ki ki si ena enn Koran pou fer enn dimoun mor koze, pou fer montagn marse. Non, zot pa pe dakor la, zot dir, la zot pou dir ou bizin al swiv tafsir. Isi, Allah pe dir, liv la mem li deza mufassal la. Liv la mem li deza tafsir an limem. Dan Koran, okontrer, Koran, so status, tafsir kulli shay'in. Se Koran ki interpret tout soz. E parey, se samem ki touletan zot finn trouve ki mo finn fer. Mo finn montre zot ki se Koran ki nou servi pou interpret tou kitsoz klerman. Donk, la, والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. Bann ki finn gagn leliv, zot kone ki sesi finn desann depi Met avek laverite. فلا تكونن من الممترين, e pa vinn parmi bann ki ena dout. Donk, la nou finn montre zot enn ti video, nou fer enn ti video klerman. Nou pe vinn explore bann la klerman. Bann la, mo pe redir zot ankor enn fwa, bann la, zot enn gran biznes a defann, zot pe defann zot biznes. Se enn gran profi ki bann, gro profi ki bann la fer, 30, 40, 50 000 roupi par mwa, zot gagne pou dir seki zot pe dir, e sakenn pe lager finn met zot an bout-bout. Group A, zot pe gagn lapey pou koz group A, group B pe gagn lapey pou koz group B, group C pe gagn lager pou koz group C, group D pe gagn lager pou koz group D, e sakenn lennmi enn a lot. E in between, zot pran limanite an otaz. Zot pran limanite an otaz. Eski vremem zot pran lerisk pou zwe avek dife lanfer? Alor ki la nou pe trouve dan Koran pe dir, أفغير الله أبتغي حكما, eski nou pou pran enn lot ki Allah kom ziz, e se li ki finn desann leliv anver nou, مفصلا, se enn liv bien detaye? Donk, ki nou pe trouve? Allah kom ziz e fer desann leliv bien detaye. Allah kom ziz e fer desann leliv bien detaye. Donk, tou sa bann kitsoz la ki fer bann la kasiet nou sesi. Kouma mo pe redir, bann la pe fer enn gro biznes, zot finn fini avek sa kas ki zot pe gagne la. Zot finn fini sign zot kontra pou zot al brile dan dife lanfer e zot pe risk lamazorite ansam avek zot. Kouma dan Koran pe dir, kan zot pou ariv kot Allah, lerla pou tro tar. Sakenn pou blam zot kamarad. Bann ki pe preach, ki finn preach ot ki Allah kom sours de lwa. Zot, bann swiver pou dir zot kouma, be, nou finn swiv zot, get kot zot finn amenn nou. Bann la pou dir non, be, get zot zafer zot aster. Sakenn pou deny zot kamarad kot Allah dan tribinal. Mo pe re-remind zot ankor enn fwa, retourn Allah propriyeter so din. Mo finn prouv zot dan tou fason. Mo finn prouv zot dan Koran ena sunna, enn douzenn verse dan Koran pe koz sunna, sunnat Allah. Fini la, bann la pa pou kapav vinn lor size sunna. Hadis, mo finn explik zot dan Koran ena lemo hadis, 36 plas. Mo finn montre zot, ena lemo hadis dan tou so bann derivativ. E finn montre zot klerman ki hadis nou sipoze swiv. Kouma Allah finn dir, swiv so hadis e so bann ayat. Finn dir nou ki hadis apre pou li zot pou al amenn iman. Tousala bann la finn challenge. E ki zot finn challenge, zot finn amenn enn lot ki Allah kom sours de lwa, ansam avek bann liv ot ki seki zot pe trouve dan sa referans ki lor tablo, ki zot pou al rann kont pou seki zot finn gagn lakonesans. Sakenn pou al rann kont pou zot mem. Nou, nou pe dir, fer zefor, retourn Allah propriyeter so din, enn pwin se tou. Pa met personn asosie ni dan so drwat, ni dan so gos. Ni profet Isa ibn Maryama, ni Zezi, ni profet Muhammad, pa met asosie avek li. Allah wahid, exklizivman, nou retourn Allah wahid so din, e nou pa met personn egal, personn asosie avek li. Se sa, vwala, enn mesaz kler an tout klarte, mo finn expoz zot. Ki nou bizin pran kom sours de lwa? Eski Allah, oubien nou bizin gete ki bann islamis dir nou, ki bann islamis dir nou? Eski nou bizin abiy kouma bann islamis oubien bann islamis dir nou? Eski nou bizin fer nou bann aksion pou fer bann islamis, bann islamis plezir, kontan? Oubien nou, nou bizin chers lagreman d'Allah? Donk, Koran, se enn trezor. A sak fwa ki mo pe ouver Koran, mo pe tir bann trezor, mo pe met devan zot, mo pe expoz zot. Pa fer kafara, pa fer astakbara avek Allah so bann ayat. Zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver trou enn zegwi. Mo pe redir zot, Zot fer kafara e astakbara avek Allah so bann ayat. Zot pou fer 50, zot pou fer 500 lapriyer, zot pou fer 5000 lapriyer par zour, sa pa pou sav zot. Zot pou bizin vinn parmi bann wa ma kana minal mushrikin. Vwala, zot pas lor la, zot pase. Samem ki touletan, mo lalit, mo finn vini, mo pe expoz klerman lor la ilaha illa Allah. Pena okenn ilah exsepte Allah. Pa met personn asosie lor la. Si zot pas lor la, zot pas partou. Me si zot fel lor la, mem ki kalite aksion, ki kalite labiyman zot pe mete, ki kalite ki zot pou, mo pou montre zot dan bann, mo pou montre zot dan, mo pou kontign expoz zot enn bann text, zot mem zot pou trouve kouma bann la rod zistifie, zot amenn tou kalite largiman pou kapav zistifie. Ki zot pe zistifie? Zot biznes. Ki zot pe zistifie? Ale, enn zafer. Zot pe kapav kouyonn tou sa bann dimoun la. Eski zot pou kapav kouyonn Allah? Eski zot pou kapav kouyonn Allah? Seki mwa, mo pe dir zot, tou seki zot pe pran kom ilah, kom idol, tou bann liv ki zot pe pran kom sours de lwa, kom ilah, kom idol, zot pou bizin lev ansam avek sa bann ilah la, idol la kot Allah. E si sa bann idol la, sa bann liv la, al ver Jannah, zot pe al ver Jannah direkteman. E si sa bann liv la pe al ver lanfer, zot bizin prepar zot pou ansam avek zot bann idol, ek zot bann ilah, ek zot bann lalwa, ek zot bann liv, dan dife lanfer. E ena pe gagn kas, pe gagn gro gro kas. Ki pou fer? Pou vinn tir bann fatwa. Parey kouma mo kamarad pe dir mwa, li dir mwa, "E, profet mem ankor pa ti pe tir fatwa." Bann la pe vinn tir fatwa. Enn deryer lot fatwa zot pe tir. Donk, seki nou pe trouve, nou bizin retourn Allah kom propriyeter so din. Eski enn lot, afaghayra Allah abtaghi hakaman? Eski se enn lot ki Allah ki nou pou pran kom ziz? Wa huwa, e se li. E la pe azout e la, wa huwa, vedir nou bizin pran Allah kom sours de lwa, houkoum, e allazi anzala ilaykum al-kitaba mufassala, finn desann anver nou enn liv bien detaye, bien kler, bien detaye. Mufassala, tafsir par limem, li fer so prop tafsir. Vwala, se enn mesaz an tout klarte. Mintnan, zot, zot swazir avek ki zot pou ete, zot pou avek Allah e so bann ayat, e seki li finn fer desann, e so liv, Al-Kitab, Mufassala, oubien zot pou ansam avek bann lezot liv ki finn inspire par, kouma nou finn dir pli lao, vwala. Get ki bann liv bann la pe swiv. Wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin, nou finn plas pou tou bann profet lennmi, shaytan, al-ins wal-jinn, parmi lezimin e bann djinn, yuhi ba'duhum ila ba'din, zot inspir lenn a lot, zukhrufa al-qawl ghururan, zot inspir lenn a lot bann zoli zoli parol tronpez, bann parol desepsion. Vwala seki bann islamis pe rod amenn avek zot, bann zoli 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 parol tronpez ki finn inspire par shaytan parmi bann djinn e bann et imin, yuhi ba'duhum ila ba'din. Prev la, li kler devan zot lizie. Vwala, prev la kler devan zot lizie, se Allah so bann ayat ki zot pe fer kafara, astakbara, pa met lobstak dan Allah so din, retourn propriyeter, Allah propriyeter so din, pa met personn asosie avek li, ni dan so drwat, ni dan so gos, retourn Allah propriyeter so din, enn pwin se tou. Pa met personn asosie avek Allah dan so din, e se Allah kom sours de lwa, se pa bann islamis, ni bann islamis, e ni nou bizin per bann islamis, bann islamis, ni bann la, se bann la ki pou dikte nou ki bizin dir, ki bizin fer, kouma nou bizin abiye, kouma nou pou bizin debout devan Allah, ki nou bizin fer, ki nou pa bizin fer. Donk, se pa bann la ki ena sa drwa la. Se zis Allah exklizivman ki ena sa drwa la. Gete ankor enn fwa ayat la lor zot lekran, afa ghayra Allah abtaghi hakaman. Eski se enn lot ki Allah ki mo pou pran kom ziz? Alor ki li finn desann ver nou enn liv bien detaye. E zot finn gagn enn mesaz an tout klarte, zot pran responsabilite e zot pou al rann kont dan odela, dan kot Allah. Si zot pe fer kafara, zot pe fer kafara kont Allah so bann ayat, e se avek limem ki zot ena pou al rann kont. Mwa, mo remersie zot depi dan fon mo leker, mo'nn fer mo zefor, mo'nn pas mo mesaz. Aster, se a zot, zot asim zot responsabilite. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.